Hopi contento, hopi satisfecho eigenlijk. Nico ta un persona cu di mes mi tin un respet hopi grandi p'e su ruman, di e famia cu ta sali. Mi ta kere esnan cu practicamente a inicia, a innova pa loke ta trata steel pan akinan na Aruba y ainda e ta continua e tradicion di su tata. A sorpresa mi awe eigenlijk cu un CD cu el a dedica na Carubbian, como tambe un DVD cu el a prepara cu cancionnan tambe dedica na Carubbian y San Nicolas, cu naturalmente yena mi cu masha emocion mes, paso den e conversacionnan cu nos tabata tin awe ta mustra mi riba e hecho di con inspirativo e mes a bira tambe pa motibo di, bo sa, e creacion di Carubbian, e dedicacion pa pone atencion riba cultura, etcetera, etcetera, y mi tin cu felicit'e pasobra mi ta kere esaki ta E mihor muestra ku por tin di loke nos ta yama entrepreneurship. Bo sa propio artistanan ku ta wak mas leu ku djis toka posibilidat den un kaft masha bunita mes ku e logonan di Carubbian, ku potretnan di San Nicolas, ku imagennan den e dvd tambe di loke Carubbian ta representa p'e ku ta bira atrobe un instrumento nobo pa komo artista e por bende na e bishitantenan etcetera etcetera. Ke men mi ta kuminsá ku felisit'é i mi ta kere no a bin na un mihor momento ku awe. Pasobra manera ta konosí awe nos ta trata e presupuesto di TPF ku ta e presupuesto ku ta supsidiá Carubbian. Hopi hende ta puntra dikon Carubbian ainda no a kuminsá i despues di awe a base di e reunionnan ku mi ta tin ayer a kaba ku direktiva di Carubbian nos por anunsiá ku na e momento ku presupuesto wòrdu aprobá awe di TPF esei lo signifiká ku dia 26 di e luna aki ta kuminsá e Carubbian manera semper tur siman pero den un bachi kompletamente nobo. Dunando atencionnan extra pa loke ta trata e calidad cu nos ke ofrece den Carubbian y tambe hopi importante ta cu Carubbian ta un baby cu a nace cu tin ta bay cumpli 5 aña di existencia. Tur e boardnan cu a traha, tres di nan cu a cambia durante e 5 añanan aki, a contribui, a haci nan trabou, pero e bunita di e aña aki ta cu pa prome biaha a take care di tur loke tabata baña mi asina ki e placanan cu a usa na inicio pa inversionnan den e mascaradanan, den e mesanan, den e stoelnan, den e tentnan cu tabatin di Carubbian, cu naturalmente tabata un baña mi un peso financiero cu tabata keda cana nan tras. Cu e aña aki e board a logra di elimina esaki completo cu dia 26 benidero ta cuminsa pa prome biaha den e 5 añanan un bunita buki cu ta mustra cu nan ta cuminsa eigenlijk den positivo, den plus, den preto, caminda cu a elimina practicamente tur e debenan cu nan tin cu e diferente proveedornan desde 5 aña pasa cu nan a cuminsa.